Samo duboko udahni. Time neću ništa riješiti. Lani, slušaj. Znaš što mene smiruje? Kad mislim o onome što volim. Sretne misli. Kad god sam loše volje i svađala bih se. Imam jedan mali trik koji malo smekša me. Ja gurnem bijes na stranu, raspoložim se. Zaboravim na tugu i sjetim sunca se. Mislim tad na igru i prijatelje. Plesa sa Ember, ja tad sjetim se. Piknika ljetnih što traju po dan. Čarobnog zmaja koji je raspjevan. Sunčane te misli pomažu često. Da ipak smiješ se kad mučite nešto. Pokušaj ti, Lani. Mislim da neće pomoći, Sofija. Možeš probati? U redu. Koturati kokos po morskome dnu. Plivat s delfinom u oceanu. Ići na izlet s prijateljem.